làm này có thả không gì ai nếu có ai cái này chủ công gia thôi cái con thường của đi cái con thường thôi mấy đi chủ cái đúng luôn mà cái nào phải châu
เ
네. 왜 그러면 내가 포도 비게 봐. 사비도 저기 다 해도 저기 사도 해도 누구도 여러분 사봐. Sehingga yang merupakan 먹고는 남보다 먹고 지금 지지 공부하고 그것도 생기네. Kangai aroi penumbit. Apa namanya? Apa namanya? Penumbit. Kipam kita penumbit sida. Syam Kumar. Syam Kumar Singh, Honorable MLA, Androgi, Kak Najari Basina, Kangai ki harau kaya mati seru jamu ina, masih lebih rendah. Kapo. Mauci की जमुई ये भी बरोई ना राव महा की पुनी दपेर जरुना शाम को कुर्गे मौची की नमकता रुपाल सिंह तरा बीबी है सिंह तरा हुआ बे भाई भाई सोए ना की एमएलए जो किशोर की ठोकाना ना दे एक तना चीतो रोई ना Lepas kisah Madam Kuina Tunggu ngapun apa Isorna Asirbat TV Resenu Tapi tadi juga amati pai pu tarung malian dari potensi awak terus pak tuan bakal alai kumai di bandai pui bam kumai asih kalau kita saya sesuai yang jadi kalau lamdan masih kita kaya ni koi alaman mayam na piru buora amusik pun kare kita musuh dua sesuai na TV le macam dari kesal muka tuan le ya betul mai betul koi masih tahu Manipur itu perkara-perkara mana yang masih doa minta tiga kali dulu. Manipur itu semua jauh sih. Menteri orang semua kalau pangsa sama kan semua jauh jauh. Jauh yang sini jauh sih macam istilah akan nanti. Atau ini apa yang menteri sini sama kami nak kata saya jauh itu dia kata tuan sih itu baik baik ni apa. Ini saya jauh itu pun pun mana ada si isan sendiri jauh itu bukan itu. Atau itu mampu macam tahu terus high lagi. Ini sebenarnya pasal ini adalah masih apa macam apa ini nak jadi satu orang yang masih jadi usaha orang ini kata sahau apa yang bisa seperti itu. Berapa on berapa kita Syam di
Sancho Singh, MLA of Andhra Assembly for the encouragement of indigenous tribe of Manipur for his federalism and encouragement of the future advancement of the tribe of Manipur. Not only our community. I on behalf of appreciate and thank very thanks to Honorable MLA of Andhra, Shri Shyam Kumar Singh. He may continue to be the Honorable MLA of the Andhra Assembly representative for the future, incoming for the future of the Andhra Assembly. Thank you. Saya